Samaria tangoro kwa Lydia Kemuto bakondoka obweruoti. Kera rituko ria Jumatatu goikera Ijuma gochakera chinsa inye chia mambia goika chinsa isano na ibere chia mogaso ase omoroberio bw'egeticha ngote ng'a subscribe ase echannel yaito ya YouTube Kisii FM TV notonyore ororo ase ebiro bionsi togokora biria ogotegerera ase eredio Watch iga aria aye genda ororo mpaka ase echannel yaito ya YouTube Kisii FM TV subscribe kengere kere aria Finya pale. Naboigo naende nkobatebia ng'a rituko ria Jumapili gochakera ensa eyemo goika isano chia botuko, toumerane nainwe ase omoroberio bw'oboroso bw'ekerisia nenka, aiga nase togokwanera gose ase tokorigereria amang'ana y'ebuku. Anyway, naboigo naende nkobatebia ng'a omanyete iga bono twasoire festive season, ase torigereretie gosoa echristmas korwa abwo tobuke omwaka, lakini nkobatebia ng'a Neba yaikire gose tokogenda boigo, rigereria ingo. Tiga timoragera mono mwebe ng'a January abana nkogenda bare ama esukuru, amatemu nasoka form ones bamanyire ase bakogenda esukuru, igo omoibori ebange bono mapema. Ebinto biago, gora bono mapema, gora omwana bono mapema kegoika January, onyore ng'a aye na omoibori omong'aini bwebangete. Thank you.